Sino? Ikaw naman, ano ba yan? Tija! JB. Ang ina mo siya nang pakingay mo, narinig ka. Sorry. Siya narinig mo yung sinabi ko. Oo. Yun nga tinawanan ko. Naganyan si JB Kala niya hindi ko narinig yun. Di niya narinig. Narinig akong word na mataba. Ay. Bakit? Totoo naman Sabi ko bang hindi? Gago. Tagal ko hindi nakikita si JB. Dadaan nga ako Tim Hortons minsan. Ay gago, team fight agad. Aray, aray. Tag-asa. Ako ba? Ako rin bahala. May ano nang nangyari doon sa pan mo? Sa learners mo? May learners na ako Meron na ba? Same, may learners na din ako. Nung January pa. Kaso di pa magdadrive until November. Kasi gusto ni mama magano ko. Dapat nga magano kung dito driving lesson ata ako. Ayun. For this year. Kaso nga lang, hindi na ano kasi daming gagawin. Yun yung gusto ko sabihin, yung driving school. Gagawin ko sa November. Mas maganda driving school. Take nyo yun kasi para sa insurance. Oo, para mapa-insurance, I know that. I want you to know you and me. Aray, aray. 1-8 science. Go, go, go. You're always on my mind. Dun, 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 dun. It's okay. Dun, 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 dun. Oye, dito. Zik, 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 zik. Okay, we're Gucci. We Gucci. Go, guys. Go, guys. Out na ako. Wala akong mana. Wait, Balir. One more hit. Burn yan. Burn. Ay, walang burn. Hey! Ako yung susutin ko bukas. Saan ka punta? Ano mo, okay? School. Saan school? Ay, ulit-ulit. Yung kanina ba yan? Kaya no? Aray, aray, aray. Wiset naman. Ba't nagtatagong ganun? Nakakainis yung nagtatago. Office. Nakakainis yung combo pala ni Cecilion pati Carmela. Pwede magtago. Oo, magjowa yun eh. I think kasal na sila. Oo, mag-asawa. Ganda nung strategy. You're always on my mind. G lang mag-aggressive ka lang. Kapag yan yung gamit mo, Jamie, aggressive ka, early game. Kaya mo yun. Know that. Putangin na, sumama. Wala na siya. Free push. Patay ako. O hindi. Linggo'y gagaan. Tara, Turtle. Simulan na natin. Ay, wait. Nagkakapatayan din. Zik, wait.
Ay. Hindi. Na-cancel. Piling man ang paligid Ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bakit Dararara. wow? Sayang, Sayang sayang. sayaw. Bakit ikaw? Bakit nauuhaw? Ano? Bakit naliligaw? Sayang, Sa sayang. ilaw. Bakit ikaw? Tara, wow. Wow, wow, wow. Go lang, Wow. may ulti ako ah. Anytime. Wow. Gago. Okay. We're good. Oy girl, keep hitting. We're good. Trust me. Putang ina mo. Sila sila. Nag-free hit. Baog na ako. Baog. Baog na baog. Baog na bitlog. Yak! Yung utot. Nilagay sa rep. Nanigas. Wait lang, Zik. Wait. Sige lang, magpapatay ka na. Okay, never mind. Go! Go! Go, go, go. Wow! Wow. Wow! Oh, wow. Oh, wow! Oy, si Jamie, tulungan mo. Wait lang! Kak, nasa top ako, tas magmi-mid daw, tas magbobot. Oh my... Ang dami ko naman lane. Jamie, wait! Wrong nga, di ba? Wait lang, di tatlo si Estes. Nagsan na lang pala ako. Oh, wag ka na umuwi. Oh, diba? I'm literally a walking turret. Okay, sorry. Wait lang, he dying. Never mind. Oh, wow. Go guys. Ariscale amigos to rescue. May prentasan ako ni Lance. Okay, we good. Oh, may ulti ako ha. Anytime. Jump anytime you want. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Oh wow! Wow! Wow. Oh, wow. Oh wow! Iba tayo sa akin, I think. Go. Ba't kayo lumalayo sa akin? Oh. Don't be scared. I'm your friend. Ilang Ba't may ganong character eh? Gagawa nga akong character next time. Okay, out na ako. Wala nang mana. Okay. I don't wanna fall asleep. Wait! Jamie! Wait! Takbo, bitch! You're safe. Let's go. Blackpink! Let's go, Blackpink! Woo! Let's go! Blackpink! Ano? Aray, joke lang. Wag na Blackpink. Gagi. Nice. Nubo si Zoik. Galit si Zoik. Pangit daw early game. Uy! Akala ko si Zeki si Harley. Hindi ako nag-Harley. Diba? Akala ko naka-Harley kayo. Nakain mo rin, Red. Na.
Push, Balir, push. Di ka sa'kin na mata. Di mo na kailangan pang magtanong ng paulit-ulit. Tuloy. Ikaw ang piliin. Jaime, kunin mo to, Jaime. Ariga, thanks. Go, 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 go. Uy, Go, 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 go. Ang ngayon ang baho. Boom. nalol tayo. Iibigin kita. Di ko alam yung lyrics niyan, pero gusto ko yung tugtog. Uy! Ulti ready, 5 second. May ulti na. Lapit. Go, go. Lanaw ulta, kalma. Lambot nyo. Jamie! Uy, Uroy. Naglag ka ba dun, Jamie? hindi, na-stun. Ay, Stan. Kala ko naglag. Kasi yung kwan niya, yung ult niya is naka... Tinamaan ako ni Lancelot. Oh. Ulti niya. Ikaw lang ang iniibig. Darararara. Dahil pala di na lang ako nag-ulti kay Balir kanina. Ang aga masyado. That normal skill lang. Ay, puta. May ulti ako ready. Looking to enter new markets? Grow your business with Edco Development Canada. Balik na lang dito. Sino mauna? May Sylvana dyan, nagkakamp lang probably. Go, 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 go. Uy, shit. I almost died. Zik. Out, Zik. Walang heal. Sorry. I'll go. For the push. Okay lang. Uy, Jamie. Bakit, JB? Kaya may ulti na ulit ako. Pwede na. Sakit ni Cecilion, my gosh. Go. Go. Ay, oh my gosh. Wait lang, Zik. 1. Oh my gosh. Wait lang, Jamie. Ay. Nagpapanik ako sa inyo. Kasi ang bilis matapos ng ulti. Ang hina. Wait. Oh, pwede na. Tapos na. Or maybe not. Basic. Basic. Uy, gago lang minions. May ulti na ako. Pwede na ulit. Jump anytime. Uy, end na gago. Okay. Patay pa. Basic. Ooh. That's so basic.
Yeah, we're so good. Nice one.